Magnano mbalatsara antsika jiaby na ivelany na antoeragna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Rango moaly ariva marandraigny jusqu'à alohan'ny zagnano live-nakazy io. Maro message avy magnotany Zokibe karakory antsika ty. Za tsy mitriky maro amin'ny affaire io parce que nisy fotoagna zay teto ny volagna ny watawata tsy volagnako hoe nagnano sacrifice egninay zay 10 mianada tsy aligny tsy matsagno tsy marandraigny 10 mianada zay mety agnontany anareo tamizegny andra zegny hoe azovy aby. Za Joakim Zandramady Soumaïli Ranabavy Berizika ataoko tsota izy Zandry Likerve izy namanay teo koa ary izy nagnano nany manokagna ndraikindraiky. Tamizegny vaky Lakourbe tameva tanàna fa nivolagna zay teto nikoragna aligny matragna nagnentana nampita hafatra nagnambarany misy. Ino réponse nazonay tamizegny? Nareo adala, nareo baka viaty, nareo koa ty marigny, nareo ofo miwatawata. Ya zay dala zay foagna. Izy ne magnano zao tsy mila hoe leader. Olo koa tianao, anao tsy mila miambigny leader. Anao koa magnameza fitiavagna, aza ambesagna leader ande agnatriky anao re agnameza fitiavagna anao izy. Fa zay nivolagna teto, ny fahitany ny marigny ary ny fahazahoany ny marigny. Matao zay ny watawata. Nagna sacrifice egninay zay 10 ataoko tsota ho za mbakiny Zandry Likerve zay 10 mianada zanakany avaratra zay tsy adala fa zay nampandiniky anareo nampitsangagna anareo zay tsy lapanjery zay ndraiky tsy tragnony fagnahy. Mahalagna donc raha volagninay eto tsy mandriky wala tsy mipoko nony fanagnane ressources de vrai. Kenareo nagnotany karakory antsika ty Zokibe fa nipoko raha ty. Ino ma raha azonay to? Tamizay nivolagna nataonareo adala, nareo mbo higadra, anareo nagnampy zay teto? Anareo mba nitandregny volagnane? Anareo mba nagnaraka volagnane? Zay ndray tsy tragnony fagnahy, zay ndray tsy lapany jery. Atsika koa ny fampitandregny, ny kondoa, ny tambatra, mety tsy naviratsy kabaro. Fa zay tsisy jery. Nareo ty andany andranareo. Ino raha ataonareo ndraiky? Mampalahelo. Leran'ireo ifanjakagna mitondra ty mandeha aminareo agny, ny association sy ny firongony mandana ekiba an-tragnonareo mandeha mivanga-lambahoany fa ho avy président. Ho avy fulany. Fanjakagna ty raha volaniko fulany zegny. Ialanareo aby tambagnanareo tragnonareo, velon-tegnanareo parce que andiza Radjoela. Radjoela ma babanao. Radjoela nagnamboatra tanànanao.
Rajoela mahay anao tsendriky. Ampandroso velotegnany fianakaviagna anazy ny tadiavany anao fa tsy andeha ampandroso velotegnany tokantragnonao. Fa ela ny volagnane raha zegny teto. Zio vaky kabaro. Za tsitry lava ho za tsisy raha ambarako anareo raha jiaby nangontany anareo za rangomoaly jusqu'à niany. Fa ampodiko aminareo amizay fanontaniana. Misy olobe madio sa tsisy olobe? Misy ray aman-dreny dio sa tsisy ray aman-dreny ara-pagnahy ara-drazana? Misy vahoaka faritany dio sa tsisy vahoaka? Raha mahazo diegone marary amin'ny diana ndraiky savay, ary raha mahazo diana marary amin'ny savay, raha marary amin'ny savane marary raha mahazo savane marary amin'ny diana aia mitsetsika zo. Zay miambigna anareo ray aman-dreny ara-pagnahy, anareo ray aman-dreny an-tanàna. Nagnino anareo zao tsy mitsanga? Nagnino anareo zao tsy mivolagna? Atsika nagnano raha Tananarivo adala. Ro adala fa ro ne niary ro. Ary ny olo pitariky ro ne nitariky ro. Maty miaraka amin'ny Palestina olo nitariky ro. Raha zay fanambarany hoe niandra iegna sisa iegna kozy izy atolotroan'ny tandrazako sy ny malagasy. Kenareo ray aman-dreny Diogo, province ny Diogo aia? Ba ino raha nataonareo tamin'ny premier séance nandeha? Ino zao hevitrinareo amin'ny deuxième séance zao ty? Vaky lakory be. Nandalo taminay Tambario be. Tsangana vahoaka. Niaro vahoaka. Marigny. Na hoe nitsangana vahoaka fa ene fo izy tsy nigadrendro. Memo izy nivadiky taminay. Député-nay Arosy Labanany zegny. Tsy problème. Fa zay vahoaka niaro izy. Fa tsika Diogo vavabe amin'ny réseaux sociaux. Tsisy mitsangana. Zay nagnano sacrifice ne teto. Dimy fa tsy otanay Licro Hervé, za Joakim, Barabas, Ismail, Zandamady, Beriziky. Nefa raha hita Tananarivo azovy taminareo ray aman-dreny Diego mba naena na remerciement zay. Zay tsy mitady remerciement fa azovy taminareo. Ronga nga kalanganga azovy taminareo ta Diego teo mba nagna remerciement zay tsota mianada. Zay tsy misary remerciement fa za magnontany baka valia question naka zay. Tamin'ny fitsaragna voalohany be ny tanàna atsika Sojabetsika baka izy parce que izy be ny tanàna. Niady zay teto, ni watawata zay teto noho ny tsy fisian'ny jiriny. Tsy ataoko hoe noho ny nehanehane tahianareo. Mba ino action, réaction nataonareo Diego tamin'igny. Niany anareo magnontany zay. Akory atsika ty? Nagnino atsika ty? Atsika tsisy raha nagnino atsika fa atsika tsisy jery. Antsirebiky ny midiko mialatsigny zanaka Diego zany volagna zay. Parce que mandreraka. Mandreraka.
anareo lerany tao amindreo ka indreo milingilingy anareo miady plasy ary amitabery milingilingy anareo vita anareo dia vita le retour ramena milingilingy anareo mitety lalabe amin'ny ambio amin'ny kapekapeka masontainareo jiaby aoitroitrinareo aminany ary izy ndraiky mijery anareo ndraiky nadosiny jalinareo ambarabaka olobetsika zao nataony agny tsaroany anareo fa nagnano kaoitry masotainareo taminazy nandany akiba bazarinareo antragno any de vanganareo lamba hoany parce que raha joela hoavy anareo koa tsy totohitra amizao zay fa mohaka tsy nia zay izy io mialatsiny zegny tsy faly mety mamaly fa zay efa manginy zay henatao adala foagna tsisy jerigny ny nehaneha igny zay zao mizanareo misy jery misy fagnahy mitandrigny koa zay zao fa zay kaza mitanenareo eka akory atsika ty malahelo zay mahinakinaka zay matoa zay ny watawata maro raha hene maro raha anagnane preuve abokane eto volagnine eto fa noho tsy fisiany jery anareo miprefera mandeha magnano kaoitry mandany vola mivanga lamba parce que rajoela hoavy parce que PM hoavy raha tsy raha mahazatra atsika tenareo magnotany za zokibe tamy zokibe ny volagny igny nareo taia tamy zandry amady Joakim Barabas Ismail Ranabavy Belgique zandry liqueur veny volagny anareo taia tsy kote karatsika Fleury azafady zandry lahy manogna agnaranao za ny alerte atsika koa nareo de gofa be ny tanàna nareo Sambory tao voalohany atsika jiaby taia watawata tatofo zay direct fana groupe ne zay nivory bon alo attaque atsika anareo taia zay tsisy leader nitariky zay teto zay hetompiny kondoa zay hetompiny nagnano izy mialatsiny mampalahelo le toetsanitsika maro raha volagniny eto isan'andro raha ambaranenareo eto isan'andro ambaranareo vandy matoa zay mivolanko aminareo zay managna ressource plus que nareo an-tanàna io ary zay miaraka mahazo ressource ndabaka any zay magnambara tandreme misy zegny hoe kaoitry vody bomandro toaka nareo loso zanaka atsika robatindreo concours kaoitry master amry amy taxi be izy kaka misy olobe madego apodiko misy ray mandre nara-pagnara-drazagna ave dego misy vahoaka ray mandreny ve dego anjaranareo mamaly izy anjaranareo mandinika fa zay amaragnako izy zay zao zay mitandregny koa zay mizaha anareo jiaby misy Facebook mety magnano live mety mamaly fa tsy zay ambesagna hoe zay fa magnano leader eto fa be zay fa nagnano vitanay zay eto volaniko sacrifice agninay zay eto leader iny koa tadiavinareo leader fanilo tsy haiko nino koa leader ambesanareo misy olobe
misy olo ara-pagnahy ara-drazana ao, misy reny ray aman-dreny ao, misy anareo vahoaka ao. Fa aza atao volagna hoe meranay tianay magnamboatra tanànanay, ay amizay nareo mpivolagna ziny zo io mitsangana miboaha baka masake miboaka karaha toany miboaka mazava io. Zay ne mitia Madagasikara matao zay magnano sacrifice agninay, zay mitia tanànanay matao zay magnano sacrifice agninay, ary noho ny fitiavanay anareo havanay nama an-tanànany avianay magnano sacrifice agninay. Fa tsy hoe ke zay tia laza, zay tsy tia laza. Jackson koa nalaza aie zao tsy naty ry zala faranakary nalaza aie zao tsy naty Marley Bob, zay tsy tia laza fa noho ny alahelo tsapany miatraiky aminareo an-tanàna agny zay misacrifice agninay aminareo. Risque en péril ho vazaha ke ny azoko avalinareo zegny ry havako aby apitraha fagnontaniananareo hoe aia manareo olobe an-tanàna eto, olo ara-pagnahy ara-drazana le anareo mpagnano kawitry merci président igny valia aminany amizay zao hoe merci président. Azonao valia aminany amizay boka zao raha ataony merci président boka volagna aminareo. Na ino anareo zao tsy magnano izy merci président? Za tsy anognino andra avy amin'ny fiandania zao avy aminareo diako ay mindao koa mipalapala vanga lambahoany taova goina masondroany ndao mitsaina izy ataova kawitry ary mastainareo zako izy mizanareo mijery anareo association nareo amieny 1 million amieny 100 million igny nareo roso gomo tsy rebiky midiko olobe nareo mikatra. Mampalahelo toetsaintsika varatra tsy karaha tamin'ny andranay zalahy nagnano izy natanjaka raha tsiraka zay fa izy tsy nasaky nitifitry nagnakorontagna nagnagatra olony teko na nisy ny gadrainy fa tsy karaha io loatra. Ke raha ambarako misy raha ka indro hoe cour d'appel mbola azontsika miady amin'ny alalan'ny cour d'appel. Bon donc anareo kaza magnontany zay 10 mianadahy iky zao fa aminareo zao laboly anjarane 10 mianadahy tsota mianadahy iky zao mizanareo koa croiser les bras tandegnanareo amizay boka zay zao zay heny foagna tsisy jery sanareo tragnony fagnahy lapany fagnahy lapany jery eto atsika mifampitandregny. Bon en bref andeha Mbariho be za misy vaovaon-draha mahagaga mahalany fagnahy amin'ny Mbariho be ao. Vahoaka ny Mbariho be nahazo source zay nahazo fahamarinana zay oui misy recensement bizarre atao Mbariho be. Le recensement bizarre io za tsy mahay hoe Madagasikara jiaby parce que raha io projet PIC za aloha tsy haikina regny hoe projet PIC io national hoe magneragna Madagasikara sa Mbariho be za raiky recensement apetrako fagnontaniagna ho an'izay tompony andraikitra Mbariho be za tsy anohina agnaranao zalahy. Am pays araiky azave volagna eto hoe mba impiry magna recensement
agnatin'ny tongtong pays araiky. Za koa tsy diso Haïti ndao zahava lalàgna. Nagna recensement tsika tamin'ny taogno roso talohan'ny présidentielle. Vao angala taogno araiky atsika nagna recensement. Ino ma recensement ndeha ataonareo zao amin'ny alalan'ny drone koa en plus Ambarivobe ao. Mais ino ma nareo magnano recensement amin'ny drone? Ndre américain fo tsary nagnano recensement drone. Ndre chinois ndrangaharin'ny technologie tsary nagnano recensement en drone par satellite. Na ino ma atao karaha zegny zay? Ilainy fagnazavagna raha zegny amin'ny radio télévision party Ambarivobe anareo tompon'andraikitra. Azave aminay dikany marandray matsagna jusqu'à lignandra drone io mandeha eraka tanànany Ambarivobe io. Ino dikany? Hagnano nino? Anareo nagnano zony anareo tsy nagnazava amin'ny vahoaka, tsy nidétaillenareo tamin'ny vahoaka hoe ino ma le recensement andeha ataonareo zio. Anareo amin'ny stat koa notaniako zay, ino ma recensement par drone ataonareo Ambarivobe? Na ino izy ataonareo par drone? Tellement nareo fa mandroso zegny satria fa mamirapiratra, sa hoe afa miaraka amin'ny Hussein Biapondo roborsatrika Emiratika hoe allo atao drone koa baka atsika mandroso plus que les Américains, les Asiatiques, les Européens. Tsary hitako hoe recensement ke nandeha par drone, tsary hitako. Tsy le projet ny piky ny alako fahazave amin'ny vahoaka hoe ino exactement le recensement ataon'ny piky ke par drone agnanaovana izy. Zao boka raha misy mitretre vahoaka, mitaregny vahoaka amin'ny raha ataonareo, na anareo amin'ny domaine, na anareo amin'ny topo, na anareo ao amin'ny la mairie, indrindra fa anareo fikambana be ny OMC Ambarivobe tariny préfet ambaraza eny marigny azave aminay zay ka zavandesa fa tsika samy nianatra ao za, samy baccalauréat, samy mahay taratasy fa filière tsy mira. Naka filière naka BTP, za nagnano T série C. Aza badoigna zay. Azave raha zegny ho anareo tompon'andraikitra amin'ny raha zegny. Aza miala, anao tsy miala, anao nagnino monsieur le préfet n'Ambarivobe, anao tokony au courant, ary anao tokony voalohany nagnazava amin'ny vahoaka fandehan'ny raha zegny aminao kabaro. Monsieur le préfet n'Ambarivobe, misy télévision tsika io, misy radio tsika io ne tsy andeha hitandrinesagna la musique-ny kawitry, io ne tsy andeha hitandrinesagna oera. Azave amin'ny télévision mangala andra, managna journaliste atsika io, azave amin'ny vahoaka. Fa ino fitaregnan'ny vahoaka na avy aminay eto? Maromaro vahoaka nitaregna na avy aminay eto, ary surtout na avy aminaka ama azanaka Ambarivobe za. Nisy raha nandalo ato zoko be volaindreo, tsy hainay exactement ino ma raha tadiavindreo. Mandeha zegny drone io volaindreo olo aby vahoaka aby reo, marandraigny folakandra matsagna, même alignandra anao mahita izy mandeha pindapindam-botro karaha kirindry. Roboko avy bako ode agnano recensement. Tsy nikampo taogno araiky bon, allo taoko hoe taogno araiky atsika agnano recensement. Za koa tsy diso volaniko Haïti za, recensement tsisy katon. Tous les 5 ans, recensement population.
fa tsary nisy recensement ny tragno na hoe recensement ny tany. Matoa za mivanga tany, za mandeha amy la mairie, za mandeha amy domaine, za mikaiky topo magnano borne, magnano mesure, fa tsy mila drone, tsy mila recensement zegny. Ay tsy za koa diso, parce que nareo baka manam-pahaizana, anareo zone io ho anareo zay baka. Nitaregny vahoaka maromaro hoe ro avy bakao zako be izy ote karibo koretsika azovy tompiny tany azovy tompiny tragno ro tompo tany ty ndraiky tompo tragno ty tsy o anareo mipetraka ato ya zay mipetraka ato amia zay carte d'identité nareo. Ay azoko ataony za koa tamy plasin'ny vahoaka zay ny nambarako reo tamy message, azonareo atao tsy magnamia carte d'identité nareo, io carte identité nareo aza miagna. Ndereo miaraka amy marin amin'ny Anosbery baka marin miasa antety, maramila marin aminay ry areo maramila ny antety koa en même temps. Nde gendarme, nde police namandreo recenseur avy eo, aza miagna carte d'identité nareo koa tsy mazava raha tadiavindreo. Io carte d'identité nareo, io ninao fa tsy nindreo. Tampoko alaindreo carte d'identité volagnin'olo, reo manoratra amy boky io le agnaran'olo amy carte d'identité. Nefa reo magnontany azao tompiny tany, aia tompiny tragno? Le olo fa mamaly anao, i tsy tompo tragno, i tsy tompiny tany, fa izy napetraka ny ambiny tany ndraiky tragno. Ino raha tadiavanao carte d'identité nany? Andeha ataonao nino? Azava zegny azafady. Baka io volagnin'olo raha igny andesindroany amy service domaine zegny. Adosiko aminaka tsy igny fa vahoaka tsy avandy. Aleoko lavitra za mitandregny vahoaka, tsy karaha za mitandregny anareo fanjakagna mavandy zao ty. Anareo ne tragnony vandy, lapany masonge. Aza vahoaka fa reraka deja amy jaly babinareo vahoaka. Tsy velo tegna azony vahoaka, tsy asa menareo vahoaka, fa tegna le hoe abadoenareo de tegna abadoenareo diavinareo tampondoa vahoaka malagasy. Azafady, recensement tsy mandeha amy drone, recensement tous les 5 ans, aza vandesagna vahoaka. Magnino anareo magnakara? Mazava ho azy baka ro fa mila angalatra tanin'olo ary mila andafy tanin'olo, zegny ane raha mila ataonareo. Oakazava ny mary, anareo koa tsy agnazava. OMC Ambaribe, tompon'andraikitry nio projet PQ, io raha ataonareo ndraiky drone ndraiky fidiranareo tragnon'olo fangalanareo carte d'identité ndraiky mila tadiavanareo zao tompiny tany tompiny tragno, angalatra baka anareo zegny. Azave amy vahoaka ary aboa taratasy mivolagna hoe ty marigny raha andeha atao eto, ty ny amboarigny eto. Io tsisy olo contre magnano raha tsara, fa ataova ara-dalagna mazava. Est-ce que nareo nagnentagna vahoaka fa hoe wisy recensement? Radio ne misy, télévision ne nareo, fanjakagna nareo, fa ampandrignesa vahoaka ino marigny ma raha atao ty. Ke tragno ty zio napetraka io, exemple volaniko, olo igny nagnapetraka raha vavinao na dainao na tsy haiko ragnony na hoe gardienany iambigny tragnonany na iambigny taninany. Olo fa mivola aminao fa tompon'izy ty tsy eto. Na igny tsy agnontany anao aia tompiny. Ohatra nda tompiny niboaka, na nandeha Toliara, na affecté Diego, na affecté aia. Zala, zio nefa tontolon'ny teknôlôjia.
azonareo fanjakagna mandefa email na message électronique amle olo angata numéro nazy angata raha tokony azahoagna izy anareo koa fanjakagna ara-dalàna fa mataonareo tsy magnano zegny misy la ça va pas allo za va encourant zay tsy contre koa raha hankatsara raha mariny ampalala vahoaka ataova aradrariny le raha fa tsy kardanten'olo andeha ilainareo kardanten'olo ma fa memegna olo ndray nareo fanjakagna azy kardantena ka tsy ameko anareo za koa teo volako za tsisy kardante ben oui après amizay nambaran'olo sasany fa raha io boko avy ay le tany na le tragno le kardante nalain'olo igny soratindreo agny hay mahagaga malany fagnahy toetrinareo mpitondra reto fanjakagna reto vraiment nareo magnabady olo ay ke izy koa marefaka mare agny nisoratinareo aminareo amy domaine ao tsy haiko nareo amy la mairie ao na aminareo tompona andraikitry ny projet piky io soit disant fa nareo magna recensement nivadian'olona andeha nisoratinareo amy tany io na amy tragno agny le tompony tany vrai ino anareo ivolanareo boka zay la fagnaranareo tagny zay ty navitetina recensement ro nitana eo ro soratina eo en plus tsy vitan'le raha soratinareo amle gardien na soratinareo amle olo miambigny le tragno mbola taxenareo etrany tragnon'le nalainareo recensement ndraiky nalainareo recensement olo koa le olo mitodika aminareo la mairie ndraiky domaine za olo igny nivangatany io ma tsy nandalo taminareo tamy la mairie tsisy agnaranazy hoe aty tany fulany anareo amy domaine topo tamin'izy baka nagnano dossier taratasy ny feny vola tamy la mairie izy nandeha aminareo nagnano dossier madio anareo tsy mahay hoe fa ty tany fulany ty tragnony fulany ke anareo mila kardanten'olo miamby io koa ke olo igny zao exemple ataotsika hoe olo napetraka n'olo igny izy io nandalo izy marandraigny tojo anareo zany koa mandamindamigny raha izy mety manapaka lakoro izy mety magnadio lakoro na magnadio tragno izy nody any tragnonany na avy any tragnonany agny koa anareo angala kardantena azy koa fagnontaniagna mipetraka ino loatra mara tsy matinareo lolo ary tianareo atao ambario be ambarazay tompiny fa zay ka za atao tompiny mangatakaty zay tsy tony kijaja omby maty ke zay tony kijaja azo atao zegny vahoaka ambaraza za nagnotany volaniko nagnotany ro manafa Tananarivo any volanindreo ah bon misy zegny koa ambario be ya maro vahoaka amitaregna aminaka amy raha zegny volaniko ambario be hoe projet pic magnano recensement nino vahoaka tsy mahay or kardanten'olo alainareo soratinareo agny aboko olo andeha angalanareo koa volany etrany tragno na etrany tany tsy haiko na etran'ino alainareo amle olo tous les 5 ans recensement fa tsy tous les ans miala tsiny miala fondro tompoko ke apetrako aminareo amin'ny OMC anao mihitsy monsieur le préfet tompona ndraikitry voalohany amy raha zegny anao parce que anao lehibe ny OMC ny Ambario be miaino anao ny vahoaka ary miambigna anao vahoaka fa za mitodika aminareo vahoaka
baseka nareo ndraiky fanambanimbanianareo fagnambanimbaniandroanareo ndre niny menasy ataonareo volagna zay tsagnamia zay tsagnano fa ampy zay benina ataonareo taminay vandy halatra fanjakagna ty ne sady mangalatra no mavandy ino amizay résultat manambotr'olo mampigadra olo zegny forahendreo tsisy koa tsisy raha endreo koa tsy raha efitra io nanao samborindreo gadandreo amy tsisy dikany fa le mpagnondragna volamena bois de rose tortue maki misy mandeha mille et quelque miboaka tatra Thaïlande iny tsy samborindreo fa anao le mitaky ny mariny volagna ny mariny asa atao karaha zegny vahoaka asa atao karaha zegny vahoaka ko olo tenareo samboriny gadrainy sambonareo niany anareo mampigadra izy fa le olo tsy sakinareo soi disant fa miaradia aminareo mizara ndraiky le pesos 50-50 iny ndraiky tsy samborinareo maro aminareo ne hainay magnano affaire zegny ao fa zay tsy anognony agnarana bianco asanareo zegny reo ministre reo maro amindreo iny tsy mariny gouvernement reo na reo mpitondrantsika aroela amy raha lahy reo PM ndraiky rajoela reo voalohany tsy mariny na iny tsy samborinareo tsy ataony bianco enquête fa ny madinika arivo atao rabika mitrotro sosabeda ondialy asa atao karaha zay vahoaka bianco asa atao karaha zay vahoaka paky andesany fahamarinana le raha zay tseniky nagnasa olo teto fa zay mitaky raha mariny mba iadagnany mba tiaigny miadagna koa ny ro vahoaka reo za tsy nikidrika azafady za tsy nikidrika amy fampianarana mbo idiratsika fampianarana manaraka ranabavy misy ranabavy zay bakady izy mivona aza tongony agnarako zoko be ao za tsy anongony agnaranao mbo idiratsika fampianarana ambario be ao misy grave fampidirana tsaiky l'école ambario be ao mbo idiratsika zegny ranabavy t'inquiète pas na ino anareo magnano vahoaka ziska mbiagna anareo andeha hagnano vahoaka karaha io anareo zio baka io baka nambarako teto farany fitondragna ty fa lahany clé fa tsisy idée magnano raha tsy fatao amizay ny volagna za teto miresaka mahavavy ifasy anareo vahoaka kaza magneky hoe baky andeha io fa mitsangana tsoko anareo boko tarantsanga karaha nanandalo amy zokila be ny tanàna afambarako anareo sandra aza ikenareo eke baky itsakanareo io tsy vola tsisy OPM fa aza legna amy grève amboara pont BM aroe pont tapaka io amboara responsabilité nao zegny azafady ray aman-dreny manjary manonona agnaranao za nazava volagna ny ajo MMM igny tompona ndraiky tsy niboany vola tsy nagnanaovagna raha jiaby io anao PM tsay Christian babizy baka anao zo ke za mitodika aminareo ambario be mpitondra tompona ndraikitra aza avy amy vahoaka ino marigny ma raha tianareo atao ty ataova tamtam leran'ny président avy anareo mahay magnano tamtam OMC ry préfet ry commissaire ry maire tiako ry gouverneur ry MRR jiaby fa magnino anareo magnano raha vahoaka anareo tsy mahay magnano tamtam aza avy amy vahoaka ny marigny ataova affiché amy bureau mpanjakagna ko affiché nareo bureau mpanjakagna jiaby ino marigny ma ty projet pic recensement par drone ty vahoaka amy comprendre ro io tsy adala ro io tsy foagna zegny donc
navy aminareo tompon'andraikitra. Préfet boka izy io lany clé koa boka izy fa tsisy vola tellement lapany vandy izy boka izy lapany maçon parce que izy navandy tamin'ny vahoaka ny Ambaribe hoe 4/6 moteur ho anao mijirama efatra fa mandeha na iny vahoaka mijaly motro tsy eniky ny valinao ne raha zegny préfet zay ne miamby anao mamaly zegny efatra moteur mandeha motro tapaka isan'andro tanàna maiziky olobe mavandy tsy tsara zandry. Olobe mavandy tsy tsara ambarany marigny hoe zay tsisy volany gasoil point vahoaka amy comprendre fa olo tsy andeha kadalenao pièce fa navy fa magnano montage rosio sur 4 moteur 6 mbola tsy eniky sur 6 moteur aroe tsy mandeha. Préfet ny Ambaribe izy volagna ny zokila honorable député Fidèle Razanapera oui mandalo anareo amy fitondragna io tso préfet mare vaky boty Ambaribe io zay maresaka fihetsiky ke hantreky aminao vahoaka ny Ambaribe préfet ama olombelogno anao gasy karaha za zala mampitandrigna anao andesa amin'ny famarinagna ny vahoaka fa aza vandivandesa fa togno firy ny volagnanao fa fanjava firy ny volagnanao fa sur 6 moteur 4 fa mandeha motro tsy mandeha rano tsisy mba apetrako aminao préfet apetrako aminao directeur en jiramany Ambaribe izy koa ma takiny vahoaka aminareo rano tapaka motro tapaka san'andro io hoe 5% ifainareo mivahoaka jirama parce que nareo mitaky retard ny paiement ny facture 5% ke 5% ifainareo mivahoaka motro tsy mandeha rano tsisy valia directeur ny jiramany Ambaribe anao koa olo mazava nga ke zegny koragna ambarako niany za tsy na koragna lava fa misy raha tsy mazava Ambaribe eo misy raha tsy mazava Ambaribe eo tanky anareo tsy nivolagna za tsy contre projet ny piky na hoe agnano nino na agnano nino na agnano nino fa azave amin'ny vahoaka zay tsy mahay hoe oui yes very good very much fa zay ndraiky mahay ya mazava zegny raha ene nde izy magnano zay NF hoe volagna manjary zay na tsy volagna manjary sotra tsika jiaby magnaraka teto amy magnaraka koa ciao.